байрамдар әле күрәсә. Ә был байрам калам тарихына моңлы байрам булып керәсә. Бұл көндәрдә сихри моң дарьяһы урамдардан шашыр түгеле. Берсә уйландырып, юандырып, шатландырыр халкын күңеле. Гөрлә байрам, һинең менән шаулап, күпме күңел бергә һөйөнөр. Үткәндәрҙе киләсәккә ялғар. Мәңгелек моң, фольклор байрамы. Яшәһен моң, илаһим. Йөрәктәрҙе тетрәтер моң, яшәүҙәрҙе олайтыр моң. Рух ҡомарын тергедер моң. Добрый вечер, дорогие гости! Мы очень рады приветствовать вас на гостеприимной Стерлитамакской земле на церемонии открытия первого республиканского праздника башкирского фольклора АШКАДАР ТАНДАРЫ. Төрле биҙәктәргә биҙәнеп, көҙгө алтын япраҡтар ергә яуғанда, япраҡтардан моң һибелгәндә, күңелдәрҙе һағыштарға һалып, ҡыр ҡаҙҙары теҙелеше босҡанда, Ашҡадар буйы йыр моңға сумды. Борон-борондан халҡыбыҙҙа шундай матур йолалар йәшәп килгән. Яҙғы көҙгө эштәр бөткәндән һуң, барса халыҡ бәйгеләргә йыйылып, көс һынашҡандар, ат сабыштырғандар, бейеү, йыр-моң буйынса ярышҡандар. Ә көҙгө муллыҡта туйҙар, өмәләр үткәреп, ауыл шаугыр килгән. Сәсәндәр һүҙ әйтешкән, ҡурайсылар, йыраусылар, йыр-моң аша халыҡтың тарихын, көн күрешен, уй теләктәрен асып һалыр булған. Бына ошо изге йолаларҙы кирнән тергеҙеү, үҫтереү ниәте менән үткәрелә лә инде беренсе республика башҡорт фольклор байрамы.
Был мөһим сараны оештырган хөкүмәтебезгә, Мәдәният һәм милли сәясәт министрлыгына, Стерлитамак калаһы, Кала округы хакимиятенә, Башкортстан фәннәр академиясына олы рәхмәтебезне белдерәбез. Для открытия первого республиканского фольклорного праздника «АШКАДАР ТАНДАРЫ» приглашаем на сцену заместителя премьер-министра Республики Башкортостан, министра культуры и национальной политики Ильдуса Кубайтоловича Илишева. АШКАДАР ТАНДАРЫ байрамы қонақтары һәм конкурсанттары. Милли мирас традицияларын һаклауга, яңа таланттар асуга, ситтә яшәгән милләттәшләребез менән мәдәни бәйләнеште ныгытуга юнәлтелгән бәйгеләр, байрамдар республикабызда узгарылып тора. Башкорт фольклоры байрамы АШКАДАР тандарының ямле Стерлитамак калаһында беренче тапкыр үткәрелүе куанычлы вакыйга. Башкорт халкының йыр-моң тарихы бик бай һәм күп тармаклы. Йыр мирасы боттар буе хакланып килгән музыкаль поэтик хазина. Әмма ул даими рәвештә яңа әсәрләр һәм талантлар менән байып тормага, шишмәләр менән хугарылмаган күл кебек хорыр ине. Шуңа күрә республикабызда халыкара, республика төбәк-ара күләмендә узгарылган күп ханлы мәдәни саралар менән бер рәттән бүгенге байрамда талантларны табырга, уларга олы сәхнәгә юл ярырга, халык арасында танытуга зур әһәмият бирә. Уважаемые участники конкурса, сегодня особенно приятно приветствовать вас всех на столь представительном ярком празднике, который собрал весь свет башкирских фольклорных коллективов, исполнителей и знатоков фольклора, и, пожалуй, не будет ошибки сказать, что является одним из, пожалуй, важнейших наших фестивалей, которые проводятся сейчас в последнее время в рамках 450-летнего юбилея добровольного вхождения Башкортостана в состав России. Многие участники, несмотря на молодость фестиваля, если не сказать того, что этот фестиваль сегодня впервые проводится, уже успели добиться впечатляющих результатов, республиканского признания и по праву могут быть названы гордостью и славой башкирского народного творчества. Сезгә мин бөтәгезгә Башкортстан хөкүмәте исеменнән халык теләм, сәламәтлек, мәхәббәт, бөтәгезгә сезнең бик güzel, матур профессиягызга, уңыштар. Мин уйлайм, бүгенге байрам безнең Башкортстанның гына түгел, мәдәният тарихына алтын хәрефләр белән керер дип. Сезнең эшегез өчен зур рәхмәт.
Наш город уделяет особое внимание реализации государственной программы «Народы Башкортостана», закона Республики Башкортостан о языках народов республики. Мы стремимся к постоянному развитию межкультурной коммуникации и укреплению межнациональных связей. Именно поэтому мы с одобрением приняли идею организации этого фольклорного праздника у нас. Пусть он станет ярким и достойным вкладом Стерлитамака в возрождение истоков башкирской народной культуры, умножит профессиональное мастерство самодеятельных коллективов и придаст импульс развитию башкирского фольклора. Думаю, что и сам праздник, и научная конференция, и выставка башкирского народного творчества этому будут только способствовать. Хош киләһең, олы байрам. Төкле аягың менә. Ашкадар тандары, олылыклык байрамы, дуслык кошы мәңге усын, ватандары балмағын. Ашкадар тандары, олылыклык байрамы, дуслык кошы мәңге усын, ватандары балмағын. Ашкадар тандары. Ашкадарым таңдары, бақыттың ылғазы, Ураймалы домбырасыны, бұлақтардың ауазы, бұлақтардың ауазы. Ашкадар таңдары, ұлылықтың байрамы, дуслық кошы мәңге усын, ватандары қалмағын. Ашкадар таңдары, ұлылықтың байрамы, дуслық кошы мәңге усын, ватандары қалмағын. Ашкадар таңдары. Сәйләрдің ойыны шикелле
Эсәйләрдең уйыны шикелле.
Нимә ул фольклор? Башкорт теленең аңлатмалы һүзлегенән. Фольклор ул халык хикмәте. Мәгънәһе лә, йөкмәткеһе лә ифрат киң. Фольклор халыктың авыз тел иҗады, эпос, кобаер, йырдар, әкият легендалар, мәкаль, юмаклар гына түгел. Ә уның бөтә им-том, ырымдары, йола гадәттәре, уендары, мифологияһы һәм тормыш фәлсәфәһе. Һәр кемгә мәгълүм, милли фольклорыбыз туган ер һәм туган ил рухы менән һугарылган. Әхмәт Сөләйманов. Ашкадар тандары фольклор байрамының тантаналы асыу кисәһенән һуң Стерлитамак кала мәдәният йортында байрамга йыелган 32 фольклор төркеменең бәйгеһе башланды.
госансамбле, Мәләвез ҡалаһы. Халык йолаһынан кешене биҙҙереү өсөн йоланы сәхнәнән боҙоп, яһалма итеп күрһәтеү етә. Хәнифә Әбүбәкерова. Халык ижады күп мәсьәләләрҙе ил аҡылы менән хәл итергә ярҙам итә. Халык ижады ул йәмғиәттең төпкө аңы. Асия Гайнуллина.
Құбайырлап мақтайды, құбайырлап зырлайды. Илләмәгән ил кушылған, оның нейхен мақтайған, илебез уртакланган, елебез турақланган, телебез хурықланган, оның нейхен мақтайған. Илен хақлар ергегет, ерен хақлар ергегет, телен хегер ергегет, әлләйінді қалмаған, башқұрт қызын алмаған. Оның нейхен мақтайған. 60 жігет ауыл хайын, бес алыр қыз қалмаған, бойзақ күйі қартайған, яусылар қыз қалмаған. Хай-хай-хайген, яусы хәле, ғыр дейкен. Belki uylap kararım,
Ülkemire başkanlar. Evet yamak bulmalı. Bizim yakta düşelim deyip Kungelen bizge halgan Bizde yok değil, bizde var değil. Bizde varım kim bilgen değil. Ende yavsu kilgenme. Ende avsu kilgenme. Bizden baksana uçkanın uzun kilgenme. Yemine yemtip kilgenme. Yemine yemtip kilgenme.
Yer kadrin bilmegen, bala kadrin bilmegen, tel kadrin bilmegen eseler durup kalgan. Kızdın erhedin tügel, kıymak unganın hayvan, atasehim abaylar. Yinin kan tıkımındı davamların abaylar. Bige buların tügel, bise buların hayvan. Bala hımağın tügel, bala tabarın hayvan. Hay hele, taş şulay bulğun hele. Kepesminen hukkanda yıkılmaysa üredir. Ulan buha uzaman bol, ustan aşıp alga bol. Dostlarımdı kütüp al, düşmanımdı yetip al. Patlamanın başını, yemin aman başkalarına okudan dalakayım. Şuan!
әлі. Баяғы бала, барылай дәгәрді. Odan kadar ne bakıyorsun? Varlığına 41'ye gittim halıma unutma yeme. Yolda sapılıp durun. Gel, evde gidelim. Bey kovalısı var, ben bir yırlamalı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ının güldəgi, əsərinin güldəgi, balağının güldəgi, Allah'ına arxalarının əsərinin güldəgi, Yürgen getirirdim balakayım, yürgen istedim seni de bulur. Güneşten gelmeden kaşım hılayım. Kıygız kaşını bulun. Aferin de bulun balakayım. Sabayını boğulmay bilen avlandırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Durun maydan yumuşak. Sen gildegin kutlu olsun balakay. Ayıl tırnağını verip koyayım. Ağırlığı zahmetten ben haklarım. Zuhtar bəxil qızım tüylep Öldürmekten çok tarihlik koyayım. Vallahi Ergenler olsa kalayım. Kim dereceden haklarım avuşturup koymasınlar. Vallahi var neyi var, ayın bir kızı var, yıldır kuzu var. Bu şeker, ayası gülüge. Vallahi var nazı var, kızlar kapitanı var. Vallahi var nazı var, baklar giresunu var. Nazı yok, kuzu yerlet yere yok. Ben tıksayım. Gelinden geldik seninle sana uğrayıp nereye gelir? Bugün bizim şatlığımız dur.
Фольклор милли рухтың көҙгөһө. Захир Шәйхмәтов.
Türleri, kupus minen tatlı bal, mesutlilen kustenes, tatlı miken benege, kumenemli kureger. Халыктың дөньяга карашын сагылдырган байрам бик вакытлы, изге, фәһемле сара булды. Саит Кузяшев.
Башкорт бейеуе ихлас, йор, тәмле, йөкмәткеле, образлы, характерлы. Уны шакы-шокы көйгә ялт-йолт иткән буш хәрәкәттәр менән боҙорға ярамай. Ратмир Бәдретдинов. Dostlar, tuğanlar, görüşeküle, birgeleşip işlegeniş, birgeleşip uğan kuyu, benim burungudan girgen cevap, birgeleşip işlegeniş, yenildi, deydi, şuvay bil. Dur rahmetlerimde bildiren, eydegi, rizıklardan avudiki, yetişigi, eydegi. Rizalığın bu ne yaptılar, rizalığın bu ne? Riza. Bundan sonra halkımızın varlıklar olsun. Hürmetli bıraktık, eğitimi beni iyi dileşmeyin. Kızlar gitsin çıkarımları. Malını nasıl? Gözüge. Kızlar, üstelimizge şulay mol bulhan. Oy, beklemli bir matı mollu bulgan bir. Mallarınız üstünde bulhan. Düşken dilim, düşken malın. Berenden saatine yapın bu da. Amin. Amin sözü hayır etmez. Kızlar, eğlenin. Yarılar, bir kumiras olayım. Eğlenin. Meclis yarın yılayım, buna maşın maşayım. Meclis yarın yılayım, buna maşın maşayım. Oynayın da dinleyin de yılanıyı kolayım. Oynayın da dinleyin de yılanıyı kolayım. Eyler usta bir yerleşip buna maşın ustayım. Eyler usta bir yerleşip buna maşın ustayım. Buna mıylasın eyledir ya usta istayım. Buna mıylasın eyledir ya usta istayım. Hadi kamlak kolayım hadi. Gelmiştim ey güzel yerim sesekler gülden yedi. Yaratlardan nasıl faydan güzellik taratamine. Sittelik hem hamlık faydam sığvan yaktar tamine. Yaşayınım Respublikam gül sese dokta düştü. Kungelemeyin yapın kamin gaziz bulgan yerim. Kungelimden ilk türünde yentiyagimde teştim. Okşalama soğanlar.
Шарапкыштар күптер. Балакайдарым. Умырзая фольклор ансамблі, Тәтішлі районы. Башкорт ер фольклоры икһеҙ-сикһеҙ ижад океаны, бөтмәҫ-төкәнмәҫ хазина һәм илһам шишмәһе. Айрат Ҡобағышев. Һаумыһығыҙ, әйҙә һаулашайыҡ. Ошо һүҙҙән шатлыҡ бөркөлһөн. Ихлас йылмайыуҙан бер минутҡа оҙонайып ҡалһын беҙҙең көн. Урам буйлап киләм, шундай рәхәт, бөтәһе лә таныш, туғандар